Taruna Bapak Sandi haturan diantos ke Palidia beli badan nyumbang kayak tim piano cina iya piagam neng itu piagam pun tegaduk kumaha sembako cina cuy ke saya pamurut lagu nama Rawi bisa nih orang cobi di buna-buna di belakang payun singso yang di depan ayo dong cobi tiga besar sebelum berada di hotel bisa berkaca di belakang kita kosna rasa kaget lagi buna-buna ratu-ratu sawir raja-raja sawir maka diaturkan waktu serta berbagai kesalahan bisa berkaca di palihan dia terus di sana besar di semua kita lagi juga bersama Herni Entertainment dan juga bekerja sama bersama John Audio Sound System. Iya. Sering menemani sangat siang keluarga besar dan para tamu undangan. Kita emang cina mama. Mama tadi kami betul. Oh Jayanti. Satu sih ya Jayanti ya mama. Yang ayuna mama pada nama berarti ayuna cina. Yang ayuna cina Ayuna. Ayuna. Oke artis. Ayo Yuna. Ayo.
Mang Isang. Siap. Iya, mau oke beres. Oh iya, iya beres. Ayo. Ibu RW atau tadi teh? Bu RW. Bu RW, hayu atau Ibu RW? Bu RW, hayu Bu RW. Tujuannya Ibu RW. Mana Bu RW? Masih Mana Bu ada. RW? Panggilan kepada Bu RW. Oh itu nyumput di juru. Ibu RW, hayu Ibu. Bu RW, tong didinya ka dieu. Didinya Hayu. Mending ka dieu tinggi sok. Ayo. Bu RW, hayu Bu RW. Sok. Masih di serangan Bu Haji sayang. Oh, Gara-gara I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Cita-cita kemajuan bangsa.
Teh sama ini lagu Teh Tiara. Teh Tiara tos aya pamut lagu sareng hoyong ayun Bandung. Ayun puntang. Ayun puntang di Boleh. keluarga besar barudak TH. Oke, ayo. Mangga tuh ayo ke Parayun. Teh Tiara di paling pagaroge Makassar beri sarangan aya Miss IDP nya. Aya Miss Pinoy, si Carantik, si Gerelis, si Cakial ya. Alhamdulillah kabasa aja lagi beri sasakan sumping ke paling hati ya. Kabasa rasakan Kang E keluarga besar Seibu B Ratu Sawer Raja Sawer mangga diatur lagi. Satakan kita mistira sedang kecil silakan ke Majalengka. Alhamdulillah terima kasih bukan hanya aduh gede apa bisa Edek cina. Majalengka teh edek. aduh nya Cara tangan neblok itu. nya begitu Ya, medancang. materi setelah ya tante saya kalau bagaimana ada Miss Pino Ayo, mangga dengar lagu. Ayo, Bang. oh iya baru TH Apa sayang ayo.
Alhamdulillah. Hatur nuhun anu pantas bergabung sareng Gila Channel. Terima kasih. Ya, saya tahu saya mau besar saya bukan tujuan. Di Palang Banggar mari saya artis lagi pada sejarahnya. Tahu ada Miss Vino ya, ada Miss IDP ya. Alhamdulillah tidak kesibukan aja bisa saya kena syuting dengan beliau dia. Kata saya katurangan jaga yang besar Sohibul B. Kata roge tanpa saya. Jangan lupa di subscribe ya, di like, share, and comment. Di support, bantu support. Alhamdulillah. Mesti oh ya bodyguard yang nama. Di bodyguard anak Raja Sawer deh. Ya. Alhamdulillah. Panas. Panas. Alhamdulillah kata sakit katur kaki kebesaran Sohibul B. Bagi dibangkitan yang paling ngerasakan kembali hamdi muhun mangga diaturana nomor lagi obat pasir atau pada kasangake hilap kaki kebesar peratan belemang alhamdulillah sumping ya hatur bila jadi sumping Hakimi, halo. Jayanti siap. Dia punya jina baru deh. Bener barat deket tuh, aduh. Miss Opi, hai. Alhamdulillah kita akan bertemu lagi ya. Ya. Terakhir kita bertemu tuh kemarin ya pas ada bentrok demo ya. Aku kena kayak koma apa? Demo ya. Tentunya ada demo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
warahmatullahi Nah, itu ngahwap Ya itu kan ini kan jumpa ibu sarang seno. senang berpacar dengan saya karena punya kita itu mah aja. Itu aduh. Orang ini tinggal salahnya, mama cuy, mama kali bapak hajatnya. Jadi saya di sekitar mama cuy. Arsyal. Arsyal. Arsha, di Syal kan? Kirang-kirang cadel. Arsha, Sekedik. Arsha. Sekedik keluarga. Bapak ya? Oh nyama semua. Dede Arsyal. Tangkap nang dari angka mungkin jangan barangkali anu soleh berbuat baik ke Ibu Rama, ke negara sareng ke agama. Kamu ngasih ulahnya deh ya? Doa kami lebih kurang kalau sekitar mah terdapat yang panjang. Dua sing panjang sing gede gitu. Nya Sing panjang Yusuf, nah gede. miliknya. Gede mau boga anak. Datang tasna itu ada satu hal yang sangat penting untuk masa depannya. Buka mobil, Jangan lupa di buka tangan, support ya, buka di dede. subscribe, like, and comment. Bisa Opi. Alhamdulillah ada gede. Ih, Raja Sawe Rungkul dia mah teh Opi. Ih, marukan. Agak terlapnya tes yang kasanakan orang mencen juga di saranganku. Herni Entertainment, Herni Wedding, sarang. Oke, Johnson alaihi salam paling kita kencak katuhnya. Kencak. Berarti keca. Wah, keca. So, percaya kok. Lalu paling kanan. Ya. Alhamdulillah. Oke, teman-teman enggak para tamu ulama Wijeng Langgang, Wijeng Linggi, Wijeng Santet Siang, Giring Rausnya kali demanya. Ya, ngiring apa? Giring Raus. Ngiring raus mah teu aya. Mun ngiring ka pameran aya, ngiring balanja aya, saya ngiring raus. Sakit utara diajak lagi. Segitu kamari demo ada. Jangan apa mulai Bang Acuy. Ih, terus tadi ke mau kasih paling pada saya ratus sampai rungkul ye. Di mana? Apa ya taya Bunda Dewi. Aya, luar biasa Ibu Dewi Dia ya, tos haremos tadi tos nyiapkeun antos saweran total sadayana 14 juta 480 Masya Allah, tabarakallah. Anu disawerkeun udah 8.000. Lupa apa Kaji udah ada lah tuh deh. Teh Dewi, campung Teh Dewi. Teh Dewi udah Amun saur Mang Acuy teh mah si cantik si boneka Betty si Cakiau teh. Si Cirelet. Oh, nabihan deh. sudah deyeun. Gitu deh ya. Aku tadi pernah mau tadi dapur ayu, mobil ayah kagedelan atau nabi kahoyong langsung aja paling ngenten majang paling payung. Ayo, Cobi. Misalnya sama Nawi, ayah Bapak Haji Yoki, kalian tayu, Haji Yogi. tosnya kuat lagi tadi, baru 7.500. Alhamdulillah. Jadi pengawisan kene yang ngasih ya bi main kantun. Oh, konfirmasi. Gitu. Cobi, cingsok, hei, bunda-bunda, ratu sawer. Cobi, dasar kayong kacan. Cingsok, mana? Sama mana? Nohoy na yung hoyong, lagu naon, cingsok. Mana? Barago kene. Ya. Cobi, cingsok, manawi tunggu besarna. Kacan kene. Alhamdulillah, dengan ada oke tanggal sama baris diliput di salah satu stasiun TV. Alhamdulillah di acara dinas salah satu stasiun TV SCDF. Mohon Alhamdulillah ya pantaslah. Baturan kaki guru besar Cibubat baturan bisa mereka cari. Baturan begini benar yang rasakan apa yang dia mangga di atas kaki bisa mereka coba setelah masyarakat. Ya habis IDP Alhamdulillah pantas syuting Israel Alhamdulillah pantas syuting dan ada BSPN Alhamdulillah kita ada bisa mereka cari. Yuk pemirsa sudah sejak lagi berapa serahkan ganggu Keluarga besar Cibubat diserahkan atas bersama al artis di keluarga besar Herdi Entertainment dan juga bersama Bisa dan juga bersama Johnson Audio Salsisa. Masih support tolong di situ ya. Alhamdulillah. Aduh, lucu banget. Gusti. Hawas. Atuh heula. Hawas. Atuh heula. Gegeran naik kolot. Kalau ada tukang di genderekan nanti. Ya lama lah tuh aja. Apa mula lama. Itu lama. Iya mau berusuh. Nah kemarin ke gembulan lama. Sponsor minuman. Sponsor. Ayun alhamdulillah tadinya tuh. Panas. Kalau sampai lagi kembang, saya canai pamunut antara BKW yang pengen
hormati para tamu lemah, oke? Selamat pesan. Balik kerasa. Ya, kita ngapal dulu. Oh, nu eta teh ya. Nah, si Masar mah. Masar mah nah, Ya sambil diemot-emot tembangna. Panas. Panas, aduh. Bandung panas. Ayo tuh Dewi, ada kan? Iya tuh, Teh Dewi aneh goreng hati goreng lagi nang bubuk bukan goreng ini. Sapung Teh Dewi polo. Ayo. Atas ya. Rasakan baru terasa. Intinya bilang memang ya maksudnya I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. You think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, Ibu Haja Endang, Haja Endang, serada lagunya hayang dewunya habis. Kemudian pada tilang ada ayo. Habis. Bawa jaga Ibu Endang, wajah Endang. Kali mana? Cobi kapayu. Ayo, wajah Yang Endang. sudah gabung di channel Tasya Akila Vlog, bantu support. Kedua lagu cina wajah Endang ada diri saya. Wajah Endang paling mana wajah? Lagu selanjutnya yaitu Berdaun Iris. Para disangakan dulu ayeuna. Siap. Atur kangge wajah Endang sih. Bani kabar bintang si cakia teh asal mah cuma kitu siap perelik teh. Sagala pokona mah. Oke teh lewat ning Tiara. Kumaha? Disian kasih angnakeun urang mancen teh bisa ngan saha wae. Hah? Naon cek eta teh? Ya orang Subang jadi pengertian Sunda mah cuy. Kampuran orang Subang, kampuran. Iya. Bisa kasih angnakeun urang mancen teh bisa ngan aya Herni Entertainment. Iya. Aya Herni Wedding. Oke teh lewat aya Jason Salam paling gitu. Mana mau aja? Wow. Lain salam. Kamu kan ningali lampu. Boga di mana ya? Ayo. Ayo bajenda.
Ayah saya, datang ayah. Dari Arsi, terima kasih sayang.
Joget lagi dong, ayo sini mau lagu apa sayang? Jadi Arsa, hei, Ayo. jadi Arsa kasih kamu si Gabinya ya precious. Itu bisa. Terima kasih yang sudah bergabung bersama Tasya Bu Akila Haja, Channel. Bu Haja, tampil Jangan lupa disupport, wajah enak nggak tapi Bu Haja? subscribe, like, share, and comment. Masukkan warna gitu. Terima kasih yang sudah bergabung sama Tasya Akila Channel. Cobi, Jingso. Gak, sudah ajajing manja di depan tadi. Apa panjangnya tadi? Keke Astrid. Keke Astrid. Oh, Keke Astrid. Ayo Bunda Roro. Bunda Roro. Pokoknya dua sejoli eta kapayun punten. Mana Bunda Roro? Iya. Iya kapayun. Nganggo kidul tuh. Jadi mah awet. Wetan, ngarep ka wetan ya. Ya, biri nganggo kidul atau napi nganggo jonggrang? Kidul. Ayo tega teman mau kayak gak biduan kita ini. Yes. Oh, luar biasa ya. Bukan lagi biduan gang meja gitu. Ayo tega ayo. Capung. Tega lagu nah yang mau jenang cobi. Mangga. Mangga. Keke Astrid. Mangga sempit. Jablay. Oh dijablaykeun. Oh luar biasanya ada makaroni orang jablaykeun. Jablayna sabari ji. Kilo. Oh. Belum. Opat ya. Oh iya jablay lalaki. Boleh. Oh dijablay dua boleh. Terus akan ayeuna cenah AA. Ibu Haji Endang. Abi mah Masih Bu Haji jablayin si mau yang lain. Abi mah sanes jablay. Apa sih Bu Haji? Mau ngarasakeun kaluhur Bu Haji? Bunda Roro, Keke, iya, ayo di sini dong, ayo sini ayo, yang punya jablay dua nih. Ayo dong Bunda cantik, Bunda Susi, ayo Bunda Susi. Abi teh Nopi, rokok Abi mana teh Nopi? Bu RW. Jablay sampun di malam. Iya. Terasa sini sepi. Raya sih angkat kehadirannya. Menghiasi pesta-pesta semua bergembira, lupakan semua duka, kalau hanya sementara. Ayo, jangan salah menilai jablay, lay jaga, boleh diri jangan diberdaya. Lagu nama kayang.
Tak peduli lain jablan, jangan salah menilai jablan. Lain jablan, boleh dilirik menyanyi belah. Dugi karang sana itu jablay dua tes itu kali Bunda Roro dengan sekali ngapain lagi nih sesi foto. Iya. Pemotretan dulu gitunya. Iya, itulah oke Kang G Ketua Karang Taruna Bapak Sandy. Ayo tuh Bapak Sandy. Ayo Bapak Sandy, anu mana Pak Sandy cobi. Jangan lupa disubrek ya. Ayo, keluarga besar aku yang lagu nanti cobi mana? Aduh, masih sesi foto. Iya. Kakak kumaha ya abi nagina kedang kamananya. Kan ini hajat tuh, kan hajat. Dari Arsa ke Bayun dari Arsa, ayo. Iya para tamu ulama ayo di sana kemang perayaan tembang dangdutna langsung yang penting ngobrol payun, ngiring gabung. Ayo. Panas. Panas pisan. Hatur nuhun yang sudah bergabung. Bos sepatu yang mana, cuy? Hatur nuhun yang sudah bergabung. Jumplang. Panas guys. Tekaga gawa haya tong napi. Sampung. Jangan lupa support ya. Time is content. Makanya itu udah dipakai di sana makanya. Time is content orang. Bapak Haji Ahmad, kasih hati.
Den, hayu Adi Den. Anu mana no? Anu mana cenah? Anu gumujengnya. Sanes gumujeng. Anu mana? Adi Den, papain Adi Den. Oh, jungjungan. Panas. Hayu. Ayo Ambaran. Jungjungan. Ambaran mana di anda? Ada kan? Hayu. Ombaran anu mana ombaran? Salah cuy. Oh itu ayah. Hayu. Ayo. Hayu ombaran. Om. Ayo ombaran ayo masih diangkat dia. Nah masih ada jun. Cek ya kanggo ombaron aturan kanggo ombaron masih ombaron. Adik kan ngapain tadi? Bos barang kali dia cobi. Apa saya?
Jadi impian si kata opi Dilanjut ke kanan ya, ayo keluarga besar mendadak maju ngapain? Mobil butut balara bahwa saja menjadi dari sudut wanita. Ayo nama mobil putut Aziz saja langit di kota kita sebelah. Tadi iya sayang maju dari hidup sayang ladian beradu mereka turun siap cair di solokan mobil mengirim si gajah balik mandi Bunda sayang, dan Haji, ayo lagi, goyang,
bisa atau terlupa jadi pikiran bisa ngobrol bisa ngobrol cuman tak suka bercinta jadinya sama-sama apa sah kau rindukan satu sama kalau sudah gimana bisa sehari rindu sama-sama suka kita sama-sama suka biar saja Mas Yobi nabang kene kita sama-sama suka sama-sama cinta biar saja orang mau bilang apa. Terima kasih sayang kau cintaku suka. Kembali ke Bunda besar Arsa. Ayo Bunda disaepkeun hatur nuhun Bunda sayang. Teteh sayang aya kene atos hatur nuhun. Iya, jangan tak beneran ya. Ini aku cantik, cantik bagai bidadari. Aujang Darso dari di hatimu. Sayangku, perlakukanlah diriku seperti seorang ratu. Ku ingin dimanja ayang, emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu sayang. Emang lagi sakit tapi bukan sesuatu. Cantik sedih ini hanya untuk dirimu. Ya jadi ya. Iya, bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hei sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu. Putar jantaramu. Emang lagi manja, dengan dirimu saja. Emang lagi cantik tapi bukan so cantik. Cantik ini hanya untuk dirimu. Rasakan bagaimana belajar cinta.
Lagi hatu kata sayang, terima kasih. Terima kasih. Nanti Mama Aja Rosita tadi nyungkun BBM, tapi tadi saya ngerasakan apa ya? Mama Aja Rosita aku mau aja. Ayo Mama Aja. Adiden, hayu Adiden. Hayu, hayu senasana. Sorte ke hayu nyawer helaknya. Bade disusul tenapi hadiah Adiden. Oke, lagu nak hoyong mana Adiden? Era sedan, mau mangga, ayo. Ayo Adiden. Jangan. Kan
Kanopi digentos ku lalanggiran Yos. Lalanggiran, goleran. Telepon sana saya di dia teh. Tadi dia rasanya. Iya. Hadi dan kacida pamit disangkakan teh kapayun keneh mah au. Kacidanya kacida pokoknya kacida perok. Ayo, teh keke ayo sanasarangan teh keke. Ayo teh keke. Kedah disamperkeun. Wah, naon kitu kuranda tapi teh acan beres idah adi dan teh sabius. Kuda Sumedang, ya ayo getos deh. Kuda Sumedang, iya ayo kuda Sumedang, angga adi deng ayo. Kuda Sumedang rasakan. Masih aja jemput. Boleh yang punya lagu ayat kakak saya ayu Atau sawer. dari yang Pasti
bener pasti deh. Kadangu aku lagi cakap di Pawadi. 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 Ganda coba. Dua aja. Lagi. Dua aja saya. Suka dengan anak muda. Sini keluar sini. Aduh siapa Ayo pedagang pasti main dua aja lagi dua aja. Balik semangat aja. balik ke dia Aja. balik ke dia Saya kan dua aja saya. kirain hey Luar biasa. dia tengah bagi anak yatim anak yatim lagi piagam tengah bagian bos kirain raja sawer Barunya di den. bos kirain Hari dia aja. bos kirain kita beli open 50.000 Emang aja tata sama dari ada sawali lagi hari dia ayah hari dia dong bagi deh hajat gimana menyanyi teh Bisa wakika sama hajat garis pisah. Aduh jadi biasa. Atau nama hajat ada cici acanya coba melempar manggis kulem ini menikah dia coba melamar gadis kulamar kurang cobian manu rasa hati ini sebenarnya namun kamu tak sobek-sobek minta diceraikan alasan dengan alasan suka masih suka aja terwait ini minta diceraikan siramu saiki wis membat gara-gara aiting macam-macam orang peduli
okay. No. Aduh. Pak Haji Yogi tadi kan Pak Haji Yogi. Pak Haji Yogi sono teh hoyong minyak wangi. Mana Pak Haji Yogi? Pak Haji Yogi. Oh itu, hoyong minyak wangi cenah. Biasanya tak memakai. Baterai mah habis. Ternyata minyak wangi na ya kayu putih. Terus Pak Haji Yogi tuh belajar kurang kodok langsung. Oh, Biasanya tak memakai lemburnya orangnya tidak pakai minyak wangi. Anger kumaha ya. Biasa pemisi cerita. Pokoknya pakai salam burung kompaknya mana teh. Kompak dan baju beak soalnya. Biasanya tak Memakai minyak wangi. Kumaha bantuan? Biasa mulai memakai pakaian tuh cok. Biasanya tidak pakai minyak wangi. nih. Coba nggak kemurungan lagi ya pokok dia. Suka lancar apa mah? Minyak, bang isa min atasan ayeuna daerah saw. Alhamdulillah kawasan para sumping rajina bersih ibu dengan suri palihan dia. Masa katuranan kangge keluarga besar raja-raja sama ratu sawerna, mangga katura ge disepiri sabarang hayong minyak wangi. Bener penari ularna kapayun kana lah. Ulah itu tos nama. Gurun, penari gurun. Baju yang tidak sangat minyak wangi.
Haji Yogi atas lunasnya. Haji Yogi. Lunas. Kan abi kamari ke bahasa mau di itu kira 5.000. Oh, Jadi dia namanya atas lunas. Berarti Mbak Ira kira 10 kede mau tenaknya. Siapa? Alhamdulillah. Kang Dosa sambil ngabasan oge rehatna kerabiduan-biduan artis Jawa Barat Kang Dosa para comeback biasa hiburan sedang adu bayan dia. Terus lagi kabur kaki kok besar saya bubet. Mama hajat sama Bapak hajat katur Kang Dosa kok besar para tamu lemer. Ada masuk pikir hajaran wilujeng sunting. Kang Dosa di balen pangger atau saya pada orang tua. Amin. Selamat berbentuk baru pokok namanya. Ayah helaman cina ayah nama Aceh. bentuk baru. Iya. Oh, aku mah baheula. Antosan, saya kurang kali. Oh, gitu ya maaf. Saya panggil Bu RW, sarang ketua Karang Taruna, Bapak Sandi Haturan. Diantos sekali dia beli badan nyumbang kayak tim piano, saya. Piagam nih. Iya. Itu piagam, bun tegaduh Cuma sembako. cina Aceh, kalau saya pemurut lagu nama Lawi. Bisa nih orang Tapi di guna-guna di belakang Iya, payun. Singso. Yang di depan ayah dong. Botol minuman. Tapi tiga besar sebelum kita di hotel Sibiri sudah berkaca di belanda kita kelasnya. Rasa kaget bagi buna-buna ratu-ratu sawir raja-raja sawir. Maka diaturkan waktu sudah terbentuk kesalahan di Sibiri sudah berkaca di palihan dia. Terus di sana bersama besar di selanjutnya kita juga bekerja sama bersama Herni Entertainment dan juga bekerja sama bersama Johnson Audio Sound Sisa. Iya. Sampai menemani santap siang keluarga besar dan para tamu undangan. Kita akan Mama. non cina Mama mama. mai tadi ke abis itu. Oh Jayanti. Derajat saya. Kasihan ya Jayanti ya mama. Yang ayeuna mama pada ayeuna mama pada ayeuna cenah. Yang ayeuna cenah Ayolah. Ayolah. Oke artis. ayo. Jangan Masih seranganku ipok serabat musik. mana ipok. Tahun 80. Nah, Jayanti, yang sangat gembira. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
Ya. Iya, mau oke beres. Oh iya beres. Ayo. Ibu RW atau tadi teh? Bu RW. Bu RW, hayu atau Ibu RW? Bu RW, hayu Bu RW. Tujuannya Ibu RW. Mana Bu RW? Masih Mana Bu ada. RW? Panggilan kepada Bu RW. Oh itu nyumput di juru. Ibu RW, hayu Ibu. Bu RW, tong didinya ke dia. Didinya hayu. Mending ke dia sisa. Ayo. Bu RW, hayu Bu RW. Masih disarankan Bu Haji sayang. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
terima kasih sayang. Umi nuhun pisan Umi. Iya. Sanami nulatih Teh Tiara. Teh Tiara tos aya pamut lagu saratnya hoyong ayun Bandung. Ayun Puntang. Ayun Puntang di keluarga besar Barudak TH. Oke, ayo. Mangga tuh ayo ke Parayun. Teh Tiara di paling pagaroge Tangasar bersedarangan aya Miss IDP nya. Aya Miss Pinoy. Si Carantik, si Gadeuli, si Cakial ya. Alhamdulillah Tangasar aja lagi beri sasakan syuting ke paling hadir. Ya, Tangasar rasakan kangge keluarga besar Seibu Bet Ratu Sawer Aja Sawer mangga diatur lagi. Satansan pagitan Miss Tiara sudah bersih langsung angkat ke Majalaya. Alhamdulillah terima kasih bukan aja aduh gede apa bisa Edek na cina. Majalaya teh edek na. aduh nya Cara tarang neblok ke. nya begitu Ya, megancang. mau jadi setelah ya Tangasar kalau bagaimana ada Miss Pino sebelum saya syuting enggak bersih. Ayo, mangga dengar lagu. Ayo bagus. Oh iya Barudak TH. Apa sayang ayo.
Alhamdulillah. Atur nuhun anu pantas bergabung sama Gila Channel. Terima kasih. Ya, saya minta saya berbesar saya berkaturan di Pelan Banggar di saya artis lagi pada sejarahnya tahu ada Miss Vino yang ada Miss IDP ya. Alhamdulillah tidak kesibukan aja untuk saya kena segala syuting ya beliau dia. Tahu saya katuran jadi berbesar Sohibul B. Tahu oke tahu saya Jangan lupa di subscribe ya, di like, share, and comment. Di support, bantu support. Alhamdulillah. Gusti oh ya bodyguard ya nama. Di bodyguard anak Raja Sawer deh. Ya. Alhamdulillah. Panas, panas. Panas. Alhamdulillah kata saya katur kaki besar Sohibul B babili bangkitan anu bari ngarasakeun kembali hamdi muhun mangga diaturana ngobas lagi obat surata pada kasangakeun dilat kaki besar para pembuluman anu masuk tiga hatur bila sumping Hakimi halo Jayanti siap ya penyanyi baru deh Kadang darat deket tuh, aduh. Miss Opi, hai. Alhamdulillah kita bertemu lagi ya. Ya. Terakhir kita bertemu tuh kemarin ya pas ada bentuk demo ya. Mangku kena koma apa Ke demo ya. Tentunya ada demo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu ini kan bikin panggut sama Seno. Senang berpacu dengan saya karena benar kita itu aja. Lagi tinggal salahnya, maju, Mama hari Bapak hajatnya. Jadi saya di sekitar maju. Arsyal. Di
spesial kan? Kirang-kirang cadel. Arsa. Sekedik-sekedik. Arsa. Sekedik keluarga. Makan ya? Oh nyemak. Dede Alsya. Tanpa senang dari angka mungkin dan barangkali anu soleh berbakti ke Ibu Rama ke negara sareng ke agama. Kamu ngasih mau ulahnya deh ya? Doakan ini pulang kalau sekitar mah terdapat yang panjang. Dua sing panjang sing gede gitu. Nya Sing panjang Yusuf, nah gede. milik Gede mau boga anak. Datang tasna itu ada satu hal yang sangat penting untuk masa depannya. Buka mobil, Jangan lupa di buka tangan, support ya, di gede. subscribe, like, and comment. Bisa Opi. Alhamdulillah ada gede. Ih, Raja Sawer Unggul, Raja Sawer Unggul dia mah teh Opi. Ih, marokan. Agak tehlatnya yang kasih menakan orang mencen tugas di saranganku. Herni Entertainment, Herni Wedding, sarang. Oke, Johnson alaihi salam kali. Kita kencak katuhnya. Kencak. Berarti kecak-kecak. Wah, kecak. So, kepercayaan mah. Dari paling kanan. Iya. Alhamdulillah. Ayo nonton anggo para tamu ulama wijeng langgang, wijeng linggi, wijeng santap siang, ngiring rausnya kali demanya. Iya, ngiring apa? Ngiring raus. Ngiring raus mah teu aya. Pun ngiring ke pameran aya, ngiring balanja aya, saya ngiring raus. Tapi ketara diajak lagi. Segitu kamari dia ada. Jangan ayo pemuda tengah cuy. Ih, terus tadi ke mau kasih pada saya ratus sampai unggul ya. Di mana? Apa ya taya Bunda Dewi. Luar biasa Ibu Dewi Dia ya sih teh. tos haremos tadi terus nyiapin angkot saweran total sadayana 14 juta 488 Masya Allah, tabarakallah. anu disawerkeun udah 8.000 lupa apa Tidak aja lah tuh nih. Teh Dewi, campung Teh Dewi. Teh Dewi udah Amun sawer Mang Acil teh mah si cantik si boneka Barbie si cak dia teh. si Cirelet Si Cirelet. Oh nabihan deh. si Dedeyeun Gitu deh ya. Amat ada barang, amat ada purayu, pabilih ayah kagedelan atau nabi kahoyong langsung aja paling ngenten majang paling payung. ayo cobi Yogi kalian kayu Lagi. tosnya kuat lagi tadi baru 7.500 alhamdulillah Jadi pengawisan kene yang ngasih abi main kantun oh konfirmasi gitu. Cobi, cingsok, hei bunda-bunda ratu sawer. Cobi bisa kayong kacan. Cingsok, mana? Sama mana? Nohoy na yung hoyong, lagu naon, cingsok. Mana? Pada lagu gini. Ya. Cobi, cingsok, manawi tunggu besarna. Kacan gini. Alhamdulillah dengan aina oge tanggal sama beris diliput di salah satu stasiun TV. Alhamdulillah di acara dina salah satu stasiun TV SCTV. Tuhan alhamdulillah ya tambah baturan kaki guru besar Cibutet dan guru besar bisa mereka cari baturan begini benar rasakan apa yang dia mangga di atas gigi segini bisa berkaca mata siapa masyarakat ya habis IDP alhamdulillah pantau syuting Israel alhamdulillah pantau syuting dan ada BSPN alhamdulillah kita ada bisa berkaca ya masalah sudah sejak lebih berawal sudah serahkan ganggu guru besar Cibutet disarankan atas bersama al artis di keluarga besar Herdi Entertainment dan juga bersama Bisnis dan juga bersama Johnson Audio Sound System. Bagaimana? Bantu support, tolong dibantu ya. Opi Inawi. Hawak. Atuh heula. Hawak. Atuh heula. Gegeran naik kolot. Kalau tegak di genderkan nanti. Ya nama tuh aja. Apa mula nama? Itu nama. Nah kemarin ke gemulung nama. Kontol minuman. Kontol minuman. Kontol. Ayun, alhamdulillah barinya tuh. Panas. Panas banget. Langsung dengan lagi kembang. Satu canai pamunut antara BKW yang mengaitkan di para tamu leman oke. Langsung pesan. Baru kerasa. Ya, kita ngapal gitu. Oh, nu eta teh ya. Nah, si Masar mah. Masar mah naep. Ya sambil diemut-emut tembangna.
Panas. Panas, aduh. Bandung panas. Ayo Dewi, ada kan? Iya tuh, Dewi ani goreng HP goreng lagi nang bubuk mau goreng ini. Siapa Dewi orang polo? Ayo. Atas ya. Rasakan baru terasa. Intinya bilang memang ya maksudnya I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell. Ibu Haja Endang, Bu Haja Endang, serada laguna hayang beu dah habis. Kebetulan pada tilang maka ayo. Apa habis? Boleh jangan Ibu Endang, wajah Endang. Oleh mana? Cobi kabayu. Ayo, wajah Endang. Yang sudah gabung di channel Kasih Akila Vlog, bantu support. Kebetulan lagunan cenah wajah Endang ada yang iris. Wajah Endang dari mana wajah? Lagu selanjutnya yaitu Berdaun Iris. Pada disangakan dulu ayeuna. Siap. Atur kangge wajah Endang sih. Bani kabar bila si cakial teh asal mah cenah kitu seperlik teh. Sagala pokona mah. Oke teh lewat Tiara. Kumaha? Di sieun kasih angatan urang mancen teh disangan saha wae. Hah? Naon cek eta teh? Ya orang Subang geuning pengertian Sunda mah campuran orang Subang campurannya. Iya. Bisa kasih angatan urang mancen teh disangan aya Herni Entertainment. Iya. Aya Herni Wedding. Oke teh lihat aya Jason Salam pergi ditu. Mana mobil aja? Wow. Lain salam kahula ketinggali lampu. Terbogan di mana? Ayo, bajenda, ayo bajenda. Harus menuju tong leuteul. Kemana
Dede Arsa, terima kasih sayang. Joget lagi dong, ayo sini mau lagu apa sayang? Dede Arsa, hei, Ayo. Dede Arsa kasih kamu segala bini ya, Itu bisa. Terima kasih yang sudah bergabung bersama Tasya Bu Haja, Anda ngomong aja Bu Haja. Kita tampil
lupa disupport, Bu Aja enak kan tapi Bu Aja. subscribe, like, share, and comment. Masukkan warna gitu. Terima kasih yang sudah bergabung sama Tasya Cilacap. Cobi, Jingso. Gak, sudah ajajing manja di depan tadi. Ini apa panjangnya itu? Keke Astrid. Keke Astrid. Oh, Keke Astrid. Ayo Bunda Roro. Bunda Roro. Pokoknya dua sejoli eta ka payun punten. Mana Bunda Roro? Iya. Dia nu payun. Nganggo kidul tuh. Ini mah wetan. Wetan ngarep ka wetan ya. Ya, biri nganggo kidul atau napi nganggo jonggrang? Kidul. Ayo teh kakak temannya mau kayak kakak biduan kita ini. Yes. Oh, luar biasa ya. Bukan lagi. Biduan gang meja gitu. Ayo teh kakak ayo. Capung. Teh kakak lagu nah yang mau jelas cobi. Mangga. Mangga. Keke Astrid. Mangga sangkut. Jablay. Siapa aku? Oh dijablaykeun. Oh, luar biasanya ada makan orang jablaykeun. Jablaynya sabari ji. Tilu. Oh, Belum. Opat ya. Oh iya jablayin lalaki. Boleh. Oh dijablay dua boleh. Rasakan ayeuna cenah AA. Ibu Haji Endang. Abi mah Sudah jablay si ulang lagi. Abi mah sudah jablay. Atas we Bu Haji mau ngarasakeun kaluhur Bu Haji. Bunda Roro, Teh Kakak, iya, ayo di sini dong.